tere! Mul on väga hea meel teid näha siin ja päris palju häid mõtteid olete juba kindlasti saanud. Kuid nüüd uurime nagu sellist asja, et võib-olla on veel midagi, mida saaks teha täna ja kohe. Eks? Et just praegu, kui siit ära minnes peale seda paneeli, millega alustada, mida teha, et sillutada seda oma teed, et olla valmis, et kui sa ükskord lähed tööle, nagu oma unistuste tööle või, et mis siis oleks vaja veel teha? Olete muga nõus? Vaatame, uurime, mida need meie tänased külalised, kes siin paneelis on, on juba teinud ja mis aitab. Et palun, kuigi meie moderaatorid tutvustasid meid väga hästi teid, et natukene veel lähemalt rääkida, et mis on nagu selline oluline asi või paar sõna veel natuke nagu avada enda kohta. Et ma alustan sinust, Kätlin. Tere kõigile! Minu nime on Kätlin Merisalu. Nagu juba varasemalt öeldud, olen noorte ühing Eesti 4H tegevjuht. Aga lisaks sellele olen ka rahvatantsuõpetaja, spin-programmis eluoskuste treener ja kusjuures ka trummiõpilane Paide muusikakoolis. Vau! Wow. Et väga hea, et nii mitmekülgne, nii palju asju korraga käsil, et aitäh sulle. Ralf! Tervist kõigile ka minu poolt. Mina olen Ralf Tribuntsov. Olen tegelenud oma elus 18 aastat tippspordiga. 2018 otsustasin võtta sammu tagasi ja elada ja proovida ka midagi muud peale selle. Ja ujumisest ma kaugele ei läinud kahjuks või õnneks, et jäin treeneriks ja nüüd ma naudin seda ja kindlasti vaatan ka üldpilti, mis elu mulle veel pakkuda võib. Jaa, aitäh, Railfa. Jaa, Orgo, kuidas sul, kuidas sa tahaksid ennast praegusel hetkel tutvustada? No, ma ise olen leidnud enda jaoks vabatahtliku töö ja Põhja-Eesti reservpäästa rühmas vabatahtliku päästjana, kus ma spetsialiseerun inimeste otsimisele öösel metsas ja võib-olla ka Kaitseliidus, kus ma olen 30 aastat vastutan täna taktikalise meditsiini eest ja ka vabatahtliku kalakaitsena aasta lõpus käin Pirita jõe ääres lõhesid aitamas, et röövid on need kinni püüaks, kui nad tulevad kudema. Et selline vabatahtlik töö on see, mis võib-olla mind hästi iseloomustaks. Mm-hmm. Aga põhitööna töötan Tallinna karjäärikeskuses karjäärispetsialistina. Jaa, aitäh just nimelt, et seda vabatahtliku tööd saab teha ka oma põhitöö kõrvalt. See aitab hästi palju teha seda põhitööd. Et töötervishoiuarst ütles ka, et peab olema mingi oma asi, millega sa tegeled, et saaks oma seda põhitööd nagu hästi teha. Aga hea, siit tuli juba selline üks mõte, teelad oma asi, mida teha. Mm-hmm. Aitäh. Kristel. Tere, mina siis Kristel Ainsalu ja olen, nagu öeldi, ka endine personalijuht, et ma olen päris mitu aastat oma elus töötanud nii eraettevõttes kui ka avalikus sektoris personalijuhina ja selles mõttes võib olla ka nagu hea näide, et tegelikult elus ei pea olema, ei pea valima ühte teed, et tegelikult neid teid võib olla erinevaid, et ma ka olen leidnud sellise ettevõtja tee, lisaks eelmistele kogemustele kirjutan artikleid, nõustan organisatsioone erinevates sellistes personalitöövaldkondades ja muu hulgas ka on ka karjääri nõustaja töö minu üks valdkonnas ja valdkond. Lisaks ma olen ka ema, mul on 3 last, nii et ma hästi suhestun selle teemaga, mis puudutab just valikute tegemist, et mul on üks laps on ülikoolis, üks on gümnaasiumis ja üks on järgmine aasta samas situatsioonis nagu teie lõpetab põhikooli. Mm. Aitäh, Kristel. Ma lähen siit kohe järgmise küsimusega edasi. Et kui sa nüüd mõtled ennast tagasi 9. klassi, kas sa siis juba teadsid, kelleks sa saada tahad või et mis sinust saab? Ja teine küsimus kohe siia ka otsa, et kuna sa oled ema, et kas sinu arvates 9. klassi õpilane peaks juba teadma, mida edasi ja kuidas? Jaa, no see oli nii ammu aega tagasi, kui mina 9. klassis käisin ja ma võiks öelda, et ma ei teadnud mitte midagi sellel ajal veel. Ja mul oli lihtsalt väga hea võimalus pärast 9. klassi minna just suvevaheajaks tööle. Ja ma arvan, et see oli üks hästi tore võimalus katsetada
katsetada suvetööd ja võimalusi ja mõelda, mida ma tahaks teha, aga noh, kuna aeg oli tollel ajal teine, siis ma, noh, tõesti, et see, kes ma praegu olen, ma kindlasti ei oleks kujutanud ette. Nii et sa ei oskanud 9. klassis undki näha, et sa kunagi töötad karjäärikeskuses? Absoluutselt, no et võib-olla sellel ajal vist ei olnudki sellist karjäärikeskuse tööd või karjäärinõustamise tööd ja ma arvan, et sellest ei ole ka hullu, kui seda ei teata. Ma küsin sama küsimuse Ralf sinu käest. Et kuidas sul 9. klass oli? No kui nii-öelda sportlasena, tippsportlasena, siis kindlasti ta ei ole täitsa tavaline nii-öelda. Mm-hmm. Et elu oli nii-öelda ette kirjutatud, et sul olid võistlused paigas, sa teadsid kogu aeg, mida sa tegema pead. Aga ma teadsin, et ma tahan saada tippsportlaseks, ma tahan saada olümpiavõitjaks, aga reaalsus on see, et me oleme veel nii noored siis selles hetkes, et me kasvame, me areneme, me saame enda kohta üldse asju teada, nii et tegelikult fakt on see, et meie eesmärgid muutuvad. Mm-hmm. Ja et kindlasti te kõik mõtlete, et mida ma nüüd tegema pean ja kuhu ma minema pean, aga tegelikult on veel aega, nii et võtke rahulikult, te ei tea veel, kuhu te juuvid, te ei tiia viivad, et täitsa rahulikult. Kas ma saan õigesti aru, et tegelikult Ralf sind nagu 9. klassis huvi suunas liikuma edasi, et sul oli üks väga kindel huvi? Mm. No jah, sport, ujumine oli minu huvi, selle kõrvalt ma tegin kooli ja ütleme nii, et nüüd tasakaalustada neid kõike, meil pidi olema väljund elus, nagu öeldisin ka, et meil peab olema mingi asi, millega me ennast nii-öelda rahustame, me saame enda sendzone minna, minu jaoks oli see omal ajal videomängude mängimine, kas see nüüd aitas mind, ma tunnen küll arvuti testi, aga ma arvan, see hoidis mind nagu low-key maa peal ja see oli niisugune mõnus tegemine. Mm. Et sport ja arvutimäng ja koolis selline õppimine. Põhimõtteliselt kolm elu põhifaktorit 9. klassis, aga tänapäeval me tahame kõike kohe ja praegu, aga tegelikult on aega. Et tegelikult on aega? No pigem on. Olgu, aitäh. Kätlen, kuidas sul oli 9. klassis, kui sa mõtled korraks ennast 9. klassi? No mina 9. klassis olin siin, seal ja igal pool. Laulsin laulukooris, kuigi tegelikult väga hästi laulda ei oska. Tantsisin, juhtisin erinevaid koolisündmuseid, olin õpilas esinduses. Putitasime poistega autosid, käisime kalal. Et mina olin küll selline inimene sellel hetkel juba, kes tahtis kõike kogeda, tahtis kõike proovida. Ma olin maapiirkonnast pärit ja meil ei olnud väga palju seal võimalusi, aga kõik võimalused, mis olid, nendest kinni haarasin. Ja minul 9. klassis ma mäletan seda, et ma ei mäleta, kelleks ma saada tahtsin, aga ma teadsin, et ma lähen kindlasti gümnaasiumisse, minu tee viib mind ülikooli, aga mis erialale, seda ma sellel hetkel veel ei teadnud. Nii et samamoodi, et sa tahtsid proovida ja võtsid erinevatest võimalustest kinni, mis siin aitas siis nagu pärast edasi? Jaa, absoluutselt. Ja kus juures ma kuulusin ka juba noorena noorte ühingusse Eesti Neliha, mis oli ka kindlasti väga suur faktor minu elus. Sain oma esimesed rahvusvahelised kogemused juba põhikooli ajal kätte. Mm. Ja ma arvan, et seda ei olnud väga paljudel nagu võimalik veel sellel ajal, sest ka minul on juba väga palju põhikooli lõpetamisest tegelikult aega möödas. Jaa, aitäh! Sul on palju aega. Ma küsiks nüüd Argo käest, et 9. klassi tagasi. Kas sina teadsid 9. klassist? Mida sa tahad teha ja kuidas? No, ma teadsin, mida ma teha ei taha. Aga sa teadsid, mida sa ei taha teha? Jaa, see oli kohe selge, et nii nagu meie täna esineja Riin ütles ka, et kui matemaatika on kaks tunnistuse peal, et siis mõned väga põevad seda ja mina olin ka see, kes natuke põdes seda. Ja siis ma sain aru, et selline õppimine, kus õpetaja klassi ees räägib midagi, ma pean kõik selle kirja panema, pähe õppima, oma arvamuste tohi kohe avaldada ja siis ma pean pärast järgmisel tunnil seda kõike vastama. Et selline õppimine mulle ei sobinud. Et mulle sobis läbi praktilisse tegevuste, läbi käelisse tegevuste ja sellepärast mina läksin pärast põhikooli lõppu kutsekooli ja sain seal 3 aastat õppida, kuidas moodi autosid parandada. Ja sain seal keskhariduse ja siis ma sain aru, et selline läbi praktilise tegevuste, läbi praktikate, mulle sobib paremini. Mm. Osadele, kellel sobis paremini teistmoodi, siis nemad läksid edasi keskkooli ja mina olen oma valikutega hästi rahul olnud. Mm. Väga hea, aitäh. Ma korra küsin publik teie käest ka, et tõske korra käsi üles, kes kindlalt teab, mida te teete peale 9. klassi.
Praegu ei tea, väga hea. Siis nagu ühtib täitsa üks-üks, et siinpool ka inimesed ei teanud, mida teha peale 9. klassi. Kuid on nagu palju valikuid ja võimalusi, et mida teha siis. Aga kui nüüd mõelda veel korra sellele tasakaalu peale, et te tegite palju asju ja õppisite ka ja tegite veel muid asju, et kuidas see siis nagu toetab neid kõike nagu edasise valikuid ja kuidas hoida siis seda tasakaalu kõige selle vahel? Et ei läheks ühte äärmusesse või teise äärmusesse, et hinded oleks korras ja teeks neid asju, mida tahaks teha ja et kuidas see, et mis aitab seda tasakaalu nagu hoida, et mis siin Kätlin aitas? No minul kindlasti aitas tasakaalu hoida minu tugivõrgustik minu ümber, sest mina olen suurest perest pärit, kõige vanem. Ma mingil määral nagu tundsin seda, et minu peale väga palju lootusi pantud, et esimene, noh, piltlikult öeldes tavaliselt esimene lammas läheb aia taha, õnneks ei ole seda juhtunud. Aga minul oli tugivõrgustik ja minul oli väga äge klassijuhataja ja väga äge huvi juhtkoolis, kes tegelikult märkasid minu puhul juba seda, et ma olen julge esineja, kuigi ma ise ei arvanud seda veel sellel ajal. Aga ka õpetajad, kes suunasidki rohkem nagu ka kirjutama, et mulle kohutavalt meeldib kirjutada. Teada tuntud Tammsaare laused on mul 3 kilomeetrit pikad, seda ei soovita teile kirjanditel, tõmbab punkte maha. Aga ma mäletan küll seda, et ka sõbrad olid kindlasti need julgustajad minu ümber, et meil oli väike klass, noh, nagu ma ütlesin, maapiirkonnas pärit ja me katsetasimegi kõike koos. Et selline nagu julgus tuli ainult koos teiste inimestega. Et üksi ma arvan, et ma ei oleks nii palju ette võtnud. Et see väline toetus. Väline toetus, et ja ma saan aru, et sa võtsid ka selle vastu, et mida sulle pakuti või mida julgustati, et sa toetas sind hästi edasi. Ja ma arvan, et mul ongi üks selliseid suurimaid väljakutseid elus olnud öelda ei, sest mind huvitavad väga paljud asjad ja õppimine kui selline ka läbi kogemuse nagu minu selline tassike teed. Et ma võtsin kõik vastu ja kui ma hakkasin siia sõites mõtlema ka karjääri valikute peale, siis tegelikult kõik, millega ma nooruspõlves põhikoolis ja keskkoolis tegelesin, on tänasel päeval minu töö või osa minu tööst. Nii et 4H-st alustasid ja praegu oled ka 4H siis... Tegevjuht. Tegevjuht, et see, et sinu nagu hobi kasvas välja ka põhimõtteliselt üheks selliseks tööks, et selles, see on siis päris pika aeg, eks ju? See on päris pikk aeg, aastal, mille ma liitusin 2002 noorte ühinguga siis Eesti 4H. Ja teine, mis on kasvanud, on rahvatants, 12 aastat nüüd siis ka rahvatants õpetaja. Ja kolmas tegelikult kirg oli mul jalgpall ja nüüd olen spin-programmis siis jalgpallitreeneri kõrval kaastreener. Et tegelikult kolm sellist eluvalkonda on mingil määral nagu jõudnud minuni ja ma olen väga tänulik selle eest. Jaa, ja aitäh. Ja enne ma just noppisin ka selle välja, et julgus öelda ei. Et võtta nagu need, mis kõige rohkem võib-olla siis nagu kõnetavad ja teistele ei öelda, et see aitas sul seda tasakaalu saavutada ka. Jaa, see aitas. Plus ka see, et mulle meeldis väga sporti teha. Magada me just enne rääkisime, oleks võinud ilmselt rohkem, aga nooruspõlves ongi seda energiat on nii palju ja seda suunata nagu teistesse eluvalkondadesse nagu ainuõige otsus. Ja mis on veel hästi põnev on see, et mina olin selline tubliviieline, kartsin eksida. Et ma arvan, et see kuulumine noorte ühingusse andis mulle lõpuks selle nagu turvalise keskkonnaga eksimiseks. Et ma sain aru, et kui sa oled teinud midagi valesti, siis maailm ei kukku nagu sellest kokku. Ja see on ka väga oluline, mis just nagu selline kooliväline huvitegevus või kuulumine kuskile organisatsiooni sulle annab. Väga hea, aitäh. Siit me juba kaks asja, mida saab kohe nüüd ja teha. Üks on see, et julgus öelda ei. Ja teine, mis ma üles nuppis, on see, et ma võin lubada endal ka eksida. Absoluutselt. Et see viib tegelikult hoopis edasi. Me oleme kõik inimesed. Jaa, aitäh, et ka noorena ma võin eksida. Jaa, Ralf, kuidas sul? No ma siit saan kohe kiiresti jätkata, et mina ei olnud kindlasti viieline. Ma olin pigem spordipois, aga koolil ikka stressirohke koht. Teine ja siis läksid trenni,
tegid seal kõvasti trenni, oli ka stressirohkne, rohke koht. Aga siis alati, ma arvan, mis loobki selle tasakool on see, et sul peab olema mingi oma asi. Et minu jaoks oli selle veel kord videomängud, sinu jaoks võib olla see raamatute lugemine, mingi kätetöö, ükskõik mis, aga sul peab olema oma asi, kus sa lähed ja sa lihtsalt zoned out'i nii-öelda, et sa saad endaga olla, sa võid seda muidugi kellegi teisega teha, et gruppitöö on alati tore, ükskõik kelle trenn, aga mingi asi, kuhu sa saad põgeneda nii-öelda, escape. Ja ma arvan, see nagu loobki nii-öelda tasakaalu ja mulle piisas kolmestest tasakaalu, et... Samas ma mõtlen, et sa ju tegid tippsporti 9. klassis. Mm-hmm. Et sul oli ikka kindlasti selline nagu rutiin, et kindla ajal trenni, just. Vist ilmselt kindla ajal magama. Kuidas selle magamisega sul oli siis? No tegelikult ideaalis, kui me mõtleme tagasi, siis muidugi oleks võinud niisuguse pisesse muuta, toitumine, magamine, aga jah, rutiin oli kõva, meil oli hommikul trenn, siis oli kool, mine söö, sööma ju peab, millegi arvelt me peame seda energia kulutama, siis lähed uuesti kooli, siis läksid uuesti trenni ja siis lõpuks oli õppi peale. Ja siis seda kõike pidid tegema enne nii-öelda kümmet, kus sa saaksid seda ideaalse 8 tundi, aga reaalses on teine, vahepeal meil tulevad üllatusi, aga noh, kuidagi samu ette iga päev oli raskeid aegu, aga siis jälle leiad selle mingi tunnikes oma elus, kus sa lähed ja põgened sinna arvutimängudesse ja saad sõpradega hängida ja siis, et noh, tasakaal ongi väga tähtis, et sa ei tööta ennast üle, et ei tekiks seda, peab kuidagi lõputsema. Aga mis lõputsemisviis on? Ma arvan, siin kohal on väga hästi öeldud, et peab oskama öelda ei, eriti noores jaas, sest et ma tean, et selles vanuses tulevad sisse need nii-öelda halvad asjad ka. Me tahame olla täiskasvanud juba. Et kui suudad ei öelda, siis ma arvan, see on juba sinu isiksuse puhul väga suur võit. Ei pea kõigega kaasa minema, eriti lollustega. Ja samas ma ikkagi nagu kuulen seda, et sa oled väga töökas ja siis sa oskad ka selle töö kõrvalt ka lõputseda. Absoluut, puhkama peab kahjuks, jällegi me ei ole, oleme inimesed siis. Ja. Et mida teha täna kohe, et te tööd või ole töökas on ju, et sa tahe, ma näen seda, et on hästi kõva ja samas sa oskad ka lõputseda. Absoluut. Et lõgastad ja siis teed jälle tööd kõvasti. Et... Just, mis see ingliskeelne, play hard, work hard, ei, work hard, play hard. Et see nagu tasakaal ja magamine ja sööks sinna just, siis juurde. Kõik sõige sinna juurde. Jaa, et väga vinge jälle juba 4. asi, eks ju, et töökas, tahe ja lõbutse ka. Te ei ole nii, et tippsportlased on ainult nagu... No siis toimubki see ketrenäost üle ja lõpuks on juba kõik sportlastel on need depressioonid ja kõik see, et tegelikult see tasakaalu leidmine, ma arvan, tippsporti puhul see kõige tegelikult täpsem asja. Sa teed selle tasakaalu magamise, toitumise, lõbutsemise ja treeni vahel. Et no siis kinimloom ja me ei saa ainult töö, siis me põleme läbi kahjuks. Ja ainult sellest tasakaalus sa saad liikuda edasi, just. Et ehitada oma... Pigem tasakaal, rahukas tõus nii-öelda, et ei lähe kohe. Et see on. Ja aitäh, Argo. Kuidas sina siis ka vabatahtlik töö ja tavaline töö ja selle vahel nagu tasakaalu leiad või ja mis on nagu sellised märksõnad, et mida saaks nagu teha kohe? No, vabatahtliku töö üks võimalus on minnagi vabatahtlikud.ee vabatahtliku väravasse vaadata, mis kõik põnevad seal on. Et see on üks selline võimalus, et me ka oma on üle Eesti tegutsevad päästala noorteringid, kus juba saab esimesest klassist liituda ja õppida eluks vajalik oskusi, et seda saab kõike teha. Kaitseliidul oma noorteorganisatsioonid, millega saab liituda jällegi, et saada eluks vajalik ettevalmistus läbi tegevust hästi palju õppida. Aga minu puhul jah, just see mingi oma asja omamine, see tegemine, see mingi eesmärk väljaspool tööaega hästi palju aitab seda oma tööd teha. Et jah, see tasakaal on oluline ja nüüd ma töötervishoiu arsti soovitusel leidsin veel omale ka hobi, et see vabatahtlik töö on selline nagu missioonitunne, et aga just see, et ma olen avastanud nende jaoks ka näiteks kalapüügi, et ma olen avastanud seda, et kui ma lähen kalale, viimati käisin Saaremaal Nasva sadamas ahvenat püüdmas sügisel, et siis igakord, kui ma tulen kuskilt loodusest, et siis ma olen kohe parem inimene ja parem isa oma kahele pojale, et siis see loodus on see, mis on minul kogu elu aidanud seda tasakaalu ja kõik oma tegevusi ka hobikorras lihti, mis ma teen, ma saan teha vabas looduses ja see on see, mis hästi palju see tasakaalu annab, et see looduses liikumine on toetanud seda minu vaimse tervise hoidmist ja seda tööd, mis ma täna siin teen, et ma saaks seda hästi teha, siis on vaja aegajalt nädalavahetustel ka väljas viibida ja ka ilmaga.
see koht oli siis vabatahtlik.ee ? vabatahtlikud.ee on jah , vabatahtlike värav ja siis , kui ma käin põhitöö raames koolis rääkimas noortele , et on selline võimalus ka , et kes on teinud vabatahtlikku tööd , et siis just kui käsi ei tõuse , et siis ma toon alati selle näite , et praegu on Mustamäe kasside varjupaigas saadaval selline ametikoht nagu kassi käpahoidja , et peab kassi käppa paitama , nii ma näen tüdrukutel juba silmad läksid särama , et peab kassi paitama käppa ja siis nendega seal mängima ja kui sa pärast seda paned oma CV-sse , et ma olen töötanud kassi käpahoidjana , siis iga tööandja sulab ja saad kohe vähemalt töövestlusele . et siis see on see , mis aitab elus hästi ka hakkama saada ja kui sa saad teisi aidata , siis see tasakaal tuleb ka iseenesest juba eriti kasse . Jah , et teisi aidata , et siit on juba kõlanud nii Kätlini kui Ralfi käest ja sinu käest ka , Argo , et see oma asi on nagu oluline , et mis oleks nagu vaja , et mis viib nagu edasi , aitab seda tasakaalu hoida . jaa , et Kristel , et kuidas sul ? ma mõtlen , et just see , kas see oma asi või see elus selle tasakaalu leidmine nende paljude asjade vahel on ju , mida kõike tahaks teha , on ju , et siin , et oskus ei öelda ja vahel lõõgastada ja siis looduses , aga kuidas sul , et neid asju on nii palju ? Ma just mõtlesin selle peale , et minu jaoks tasakaal on isegi võib-olla see , et ma peangi palju asju tegema , et ma kuidagi tunnen ennast siis hästi , et ja tõin paralleeli selle noh , just gümnaasiumi ajal , et ma käisin , mul hakkasid hinded palju paremaks minema , kui ma läksin tööle . Ja pärast , ma mäletan , füüsika oli mul kogu aeg 3 ja aga kui ma võtsin ennast nagu kokku , käisin nädalavahetuseti tööl ja käisin vaheaegadel tööl , siis mul oli äkki füüsika 4 kuidagi , olin kuidagi parem õpilane ja ma veel läksin autokooli , ühesõnaga kuidagi minu puhul kõlas see metafoor , et kes teeb palju , see jõuab palju , et see kuidagi oli nagu minu tasakaal . ja tegelikult on ta ka praegu niimoodi , et jälle paralleeliks selle liikumisega võtta , et ma olin nüüd hiljuti haige ja ma ei ole saanud kõndida , ma tavaliselt iga päev ikkagi noh , 8-9-10 000 sammu üritasin käia ja ma tunnen kohe , kuidas see noh , on nagu , mul on nagu vaja seda , et see on nagu hästi-hästi oluline , et oleks need asjad nagu paigas . et see on nagu minu tasakaal on see , et palju asju . Et ühest küljest palju asju , aga ma kuulen seda ka , et kui sa keskendusid ainult õppimisele , et siis isegi hinded olid nagu halvemad . Jah , sellepärast oligi , et nagu kuidagi pidin tegema nagu erinevaid asju , et said nagu erinevatest nurkadest ja kuidagi võtsid nagu distsipliiniga ennast kokku , et ma pean õppima , ma pean tööl käima ja ma pean veel autokoolis käima , trenn oli ka veel vahepeal , et siis sa nagu kuidagi suutsid nagu ennast mobiliseerida rohkem , et see oli noh , kuidagi hästi loomulik , jah . et kas siis , kas võib ka nagu sellise kokkuvõtte teha nagu , et kui on rohkem nagu asju , et siis sa mõtled paremini läbi ja siis mõtled , ahah , ma teen nüüd ruttu selle asja ära , siis ma saan nagu järgmise asja juurde minna . ja nii ongi , jah . ja siis , kui sa võtad sellele ühele asjale kas või keskendud natukeseks ajaks , siis isegi läks see hinne nagu paremaks kui see , et kui sa nagu istusid ja muudkui õppisid ja minu puhul oli nii , et see võib-olla kõikide puhul ei toimi , aga see võis , jah , minu puhul ta täitsa oli teema . jaa , ja sinu puhul see oma asjaks saigi see , et sa hakkasid kooli kõrvalt tööl käima , et see oli nagu see sinu asi , et jah , ja mulle väga meeldis , et see oli nagu väga , väga äge , jah . Aitäh ! Nüüd korra mõtlen , publik , teie peale , kui te korraks mõtlete , mis on see teie oma asi , mõelge korraks . jah . ja nüüd tõstke kõik käed üles , kes no leidsid , et tal ikka on see mingi väike oma asi ka olemas ja võite julgelt tõsta . ahah , väga hea , aitäh . et see on juba üks see asi , et üks oma asi aitab edasi  ja oma asi võib väga palju aidata edasi , et Kätlin , ma mõtlengi , et see 4H , ma ei tea , kui vanalt sa alustasid , mitmeaastaselt ? Ma kusjuures alustasin suhteliselt hilja ikkagi , ma pakun 7. klass põhikoolis , aga mu vanem vend oli seal juba ees ja neil oli vanemate selliste noorte klubi ja siis ma kogu aeg mäletan , et ma ootasin seda vanust , et millal mu vanus täis saab , et nende klubiga liituda
aga kui me räägime nagu sellest, et mida noorte ühendus üleüldiselt annab, siis kõike. No nii, ja, no loetle nüüd, no ja, loetle. Ma võin teile nüüd loetleda, on ju, esinemisjulgus, siis eksimisjulgus, võrgustik, nii palju uusi ägedeid inimesi, korraldamiskogemus, olenevad sellest, kui palju sa tahad või oled valmis vastutust võtma klubilisel tasandil, piirkondlikul tasandil, üle-eestilisel tasandil. Mina sain oma esimesed keelepraktikad, osalesin ühes programmis, kus elasin 2 kuud Luksemburgis näiteks ja siis ma olin värskelt lõpetanud keskkooli. Need kohe kui 18 ikka kukkus, siis oli nagu hea minna avastama ja noh, see kõik see nagu selline ka enese kindlus tegelikult tuleb läbi selle, et sa õpid ennast tundma. Sa saad katsetada hästi palju erinevaid tegevusi ja mis on nagu minu jaoks hästi oluline olnud, et ma olen ka klubi juhendaja, teeb vabatahtliku tööd organisatsiooni siseselt samamoodi, siis meie klubi on hea tegev nii öelda. Kuna mul on endal 2 kassi, siis me igal aastal kogume oma klubiga koos kasside varjupaikadele siis erinevaid vahendeid, tekke, toitu ja meil on selline traditsioon, et kõik on hästi reisiimulised ja kui me tuleme kokku, meil on klubi õhtu, siis me võtame ühe riigi ette ja teeme koos süüa vastavalt siis selle riigi nii-öelda retseptikogule ja pidime kus juures googeldama, kuidas takosid süüakse, sest meil oli kõik asjad olemas, aga me ei teadu, kuidas seda tegema peab ja ka sellises vanuses on ja et on tegelikult nii põnev avastada, et ka selline uudishimu tuleb kindlasti noorte ühingust kaasa. Ja see kuuluvustunne, et ma arvan, et see kuuluvustunne on veel kõige olulisem, et sul tekib see sõpruskond sinna ümber. Ja ma korra küsin nüüd nagu niipidi ka, et ja nüüd kui sa mõtled, et CV-le, et ütleme, et peale gümnaasiumi, et kuskile tööle kandideerida, et sa siis said need kõik asjad nagu kirja panna CV-le, et sul ei olnud täitsa niimoodi, et lõpetasin lihtsalt gümnaasiumi või lõpetasin põhikooli, et... No kus juures, kui ma päris aus olen, siis ma ei mõtestanud seda üldse nii, et ma olen kuulunud noorte organisatsiooni, noorte ühingusse ja oman kõiki neid kogemusi. Sellel hetkel minu jaoks oli see kuidagi eluloomulik osa ja noh, mina olin ka see noor, kes käis tööl ja kuna mu isa on agronoom, siis mina juba 14-aastasena olin siloaukudes, aitasin siloauke puhastada ja koormaid lugeda näiteks, et see oli mu esimene ametlik töökoht ja noh, selline teadlikkus tuli tegelikult alles peale keskkooli. Kui ülikool küsis, et kas oled ka kuulunud mõnda noorte organisatsiooni, et me tegelikult arvestame sellega kandideerimisel. Ja siis jõudis mulle kohale, et oo, tegelikult on päris palju juba selliseid kogemusi, mida ma saan oma õpingutesse kaasa võtta. Ja ma arvan, et mida varem nagu sellise vabatahtliku töö või kuulumisega organisatsiooni pihta hakata, seda parem. Nii et isegi, et praegu pole hilja, et täna meil on mitmes jaanuar 4. Et minna näiteks kas või 4H organisatsiooni ja nüüd kui toimub gümnaasiumis sisseastumisvestlus, siis et ma juba kuulun organisatsiooni. Et see on nagu väga suur pluss, et kui sa kuulud kuskile, ma saan aru. Ja see on väga suur pluss ja mida meie organisatsioon veel ka noortele pakub, on kogukonna praktika teostamise võimalus organisatsiooni juures. Üleüldised töövarjutamised, et kuna me oleme hästi laia haardeline, aga meil on sihtgrupp on hästi nagu kitsas, siis see ei tähenda nagu seda, et me kellegi välja tõrjuksime nii öelda, et kui on huvi olemas, võtke julgelt ühendust, saab töövarjutada, praktikaid teha ja tugi võrgustik on teil siis ümber kohe olemas. Ja need kontaktid siis ka edaspidiseks eluks, ma saan aru, et kus, mis ja kuidas, nii Eestis kui välisriigiseks. Jah, absoluutselt. Et saab minna ja oluline on siis see, et seda mõtestada ja CV-le kirja panna või siis kuskile sisseastumisvestlusel ilusasti välja tuua, nähtavaks tuua. Jaa, aitäh. Ma küsin, Ralf, sinuga sama küsimuse, et see kogemus, et mis sa oled saanud, et mis on kõik nagu oluline või mis see sulle annud on, et sa oled nüüd?
Siin, kus sa oled, on ju. Ma arvan, üks tasakaalu punktist mõtlen välja. Ma mõtlen tasakaalu punktist või üldse ka, nagu, et kui CV-le panna või ka isiksuse omadused, et mis sul on nagu kujunenud ja et sellised. Ma ausalt, ma vist ei ole isegi kunagi CV-id koostanud. Mul ei ole CV-id. Aga see ei takistanud minna ja proovida uusi asju. See ei takistanud mul minna Ameerika ülikooli. Mm-hmm. Et ma arvan... Mina küll sain sinna tänu spordile, aga ma olen ka aru saanud, et väga hästi saab ka sinna tänu õppimisele. Et CV on muidugi tänaval küll tähtis, aga ma arvan, et kui sa tunned, et sul ei ole sinna midagi panna, siis see ei tohiks sind heidutada, et kindlasti proovi lihtsalt. Ja no üldse, et alati saab proovida. Et kõige hullem on see, et sa lihtsalt tuled sammu jälle tagasi, aga kogu aeg proovigi uusi asju. On see kas või jälle välismaale minek või midagi, et ärge karke, proovige, rääkige ka oma vanematele, et ma tahan neid asju proovida. Et lihtsalt iga uus asi sa ei tea kunagi jällegi, mis sulle meelida või mis sinus sees seda tuld võib põlema panna. Et noh, te olete nii noored, et te veel õpite alles ennast tundma, ma arvan. Et nagu palju meie sinne käed tõsis, mida me tegelikult teame, mida me veel teha tahan, siis ma enne ühtegi kätt. Nii et, aga see on jumal okei ja ma arvan, selle, see on okei. No, see ma arvan, annab eelise pigem. Et maailm on suur ja lai, nii et seal on palju teha. Nii et ärge kohe küll mingi kindla asja peale kindlaks jääga. Ja pigem on nagu julgus proovida erinevaid asju. Jaa, absoluutselt. Et, noh, kõige, mis on, vaata, karitakse see, et ma nüüd failin või no, see ebaõnnestumine. Et seda tuleb ja spordis on meil 90% ongi ebaõnnestumine. Sa ei uju iga võistlus uusi tulemusi. Et seda ma sain palju spordist üle kanda, et eid kuulda on okei, noh, et sa kuuledki väga palju elus eid, aga see, et sa sellest üle saad, et ma sain eid jälle, sain vastu näppe, oli valus, aga oi, kui ma selle jaa lõpuks kätte saan kuskilt või selle positiivse asja, vaat siis ta on veel eriti magus. Et loota, et ma kogu aeg õnnestun, seda kahjuks elus ei ole, aga ma arvan, et need ebaõnnestumised on need, mis teevad meid tugevaks ja õpetavad palju rohkem kui need õnnestumised. Õnnestumist sa saad nautida. Ja see on selles võttes on see väga hea tähelepanek lihtsalt tõesti, et mis sa ütlesid, et kohe ka täna, et ma võin õppida seda, et kuidas ebaõnnestumisega hakkama saada, et kui keegi sulle ütleb ei, on ju, üks on see, et oskus ise ei öelda, aga kui keegi sulle ütleb ei, on ju, et kuidas siis selle emotsiooniga hakkama saada, on ju. Täpselt. Kas ma nüüd jään nukrutsema või ma õppisin sellest midagi, ma olen sellest üle. Mina olen sellest üle, olen suurem mees. Et sa said selle võrra tugevamaks ja sa oskad minna sellega edasi, eks ju, et toimetada enda emotsioonidega. Ja nüüd, kui jälle natuke tagasi tulla, tegelikult ma kõrvalt töötan veel ka isa nii-öelda firmas, kus ma pean tegema vahepeal tuimalt lihtsalt töökõnesid. Ja seal on väga palju neisid lihtsalt, kui inimene teile istab, siis tihti peale öeldakse kohe ei, aga sa pead kuidagi suruma ja suhtlema, aga see negatiivsus alguses ongi ebameeldiv, aga tegelikult tee jälle asju, mis on ebameeldivad ja need lõpuks teevad siin palju tugevamaks. Ja see oli küll väga hea point, et kui midagi on ebameeldiv, siis tee just nimelt on ju. No, just peab tegema need asju, mis siin mugavustsoonist välja tuuvad. Siin tänase esineme minu jaoks ei ole küll see minu tavaline asi, ma ei räägi niimoodi avalikult inimeste ees, aga mul anti see võimalus ja mis on kõige hullem, mind lihtsalt ei kutsuta enam kunagi kuhugi. Aga ma proovisin, äkki tuleb midagi positiivselt. Jaa, et see on küll, et mõlemad pidi ei ja minna ikkagi edasi ja saad ei ja sa kasvad sellega tugevamaks ja sa saad nagu ise endaga tegeleda ja see on nagu oluline, et see kasvatab sind, et nii kui sa jaa kätte, et siis on see õige asi, kui sa saad jaa kätte. No täpselt, siis on see kõige magusam. Et siis on see magus, et sellega hakkama saada. Jaa, Argo, et nüüd vabatahtlik töö ja need, et seal vist ei tule eisid, et saad vabatahtlikuks igale poole minna. No vahel on vanusepiir, et kui minna ikkagi Eestist välja kaugemale, et siis võiks olla vähemalt 18 aastat vana, aga seal vabatahtlike portaalis on ka väga palju võimalusi minna Eestist välja, aga vahel öeldaks ei, et kui sa väga tihti ka tõsine konkurents minna veebruarikuus Lõuna-Itaaliasse pingviine päästma, et siis või loodust kaitsma, eks, et hästi palju põnevad võimalusi on, täna, et siis vahel on ka konkurents, et kui minna vabatahtlikul olümpiamängudele näiteks, minna kui mu hea sõber käis, et siis vahel on seal vaja mingid oskusi, et sinna pääseda. Aga täna kõige parem võimalus, kus sulle tõenäoliselt võidakse ka jaa öelda, on vabatahtlik töö, mida saab teha koolis, ehk õpilasesinduses. Ja täna, et saada gümnaasiumisse või ka kutsekooli või tulevikus ülikooli, et siis see vabatahtlik töö ja panustamine koolikeskkonnas, ka õpilasesinduses, seista õpilaste õiguste eest ja
et see kõik on see, mis hästi palju saab abiks olla ka tulevikus. Mm-hmm. Aga seda ei ütle, mis võib ikkagi tulla, et kui on valimised ametlikult, nagu meil demokraatlikus riigis käivad, et tuleb nagu kõnet pidada avalikult teistes rääkida, mis on tihti inimeste suurim hirm, noh, teisel kohal on ämblikud, eks ju, et ma nüüd räägin ja seletan, et siis see kõik annab jälle kogemuse ja kui ma natukene ka ebaõnnestun, et siis nagu täna ka öeldi, et ainus asi, mis saab juhtuda, on see, et ma õpin midagi uut enda kohta või selle olukorra kohta. Nii et ei ütle, mis te peab kartma, et nagu ütlevad ka need müügimehed kaubanduskeskustes, et iga ei on samm lähemale jaale, et kui ma selle suhtumise võtan, et siis saab hakkama. Ja kui nüüd minna vabatahtlikuks, siis kas alates 15 või 16 või kus see piir on või saab igale pool, või noh, mõtlen, et... No, mina käin oma perega näiteks talvel lõhesid kaitsmas röövpüüdjate ees Pirita jõe ääres ja minu 29-aastat poissi said just ühe röövpüüdja mõne aeg tagasi kätte, kuna tavastasid, et seal käib üks püük, ehk et kui oma pere kaasata, siis saab igas vanuses, et võib ka alati noorteorganisatsioonidega liituda, huvikoolide, kõik see kõik on võimalus on olemas. Aga jah, teatud juhtudel, kus on ka mingisugune nagu vastutus kaasneb, et siis eeldatakse, et sa oled natuke vanem. Aga nii kui pakutakse sulle võimalust õpilasesindusse minna, kui su elula kirjelduses on see, et ma olen teinud vabatahtlikud õpilasesinduses või siis noh, kasside varjupaigas, eks ju, et siis ka ma tean, et Tallinna Ülikoolis saad nagu lisapunkte selle, kui sa oled vabatahtlikutööd teinud, kui sa oled head teinud, et see on see, mis mõjutab ka sinu tulevikku ja et need jaasid tuleks rohkem. Ja et seda saab panna nii CV peale, kui mitu kord on juba läbi käinud, et ka see annab lisapunkte, kui sa kandideerid kas gümnaasiumisse või hiljem ülikooli, et tulevad need lisapunktid, et tegelikult, et ühiskonnas väga väärtustatakse seda, et sa teed ka midagi vabatahtlikult, eks ole? Ja, et oled aktiivne ühiskonna liige ja panustad ühiskonda, et see on täna väga oluline. Just. Kristel, et sina käsid tööl on ju kooli kõrvalt. Kuidas see on nagu, kuidas sa nagu näed, kui sa vaatad nagu korraks tagasi või et või ütleksid nagu oma lastele ka, et miks minna tööle, et mis kasu see annab või mida enamalt sa sellest saad või kuidas seda siis veel nagu presenteerida või? No ta kindlasti annab hästi sellist distsipliinitunnetust, et sa pead minema, teised on sinuga arvestanud, et võibolla no, ainukesed juhtumid on see, et kui sa tõesti oled haige ja sa ei saa nagu minna, et see on nagu, noh, see on vabandatav, aga muu olukord, et no, sa pead, et teised arvestavad sellega, et see on see koostöö pool. Et see on kindlasti väga oluline ja noh, need kogemused, mida saab, mis võibolla on eriti tore, on see, et sa tõepoolest võibolla ei tunne veel ennast, eriti noor inimene, ta ei tea enda sees tulevaid asju veel nii hästi ja tööl käimine tegelikult annab võimalus, ai, ma oskan seda, ma saan sellega hakkama, see on nii äge, see mulle meeldib. Või nagu Argo ütles, et ta sai ka teada, mis talle ei meeldi, eks ju, et ka see on tegelikult meie elus ju väga oluline, et kui ma saan teada, mida ma teha ei taha, et minu üks poeg ütles, et ma ei taha seda tööd teha ja sellepärast ma mõtlengi, et ma tahaksin õppida mingit muud asja, et see annab kuidagi ennesest nagu teadlikuma variandi. Aga ma tahtsin lihtsalt ise veel öelda, et mina olen oma elus teinud kuskil, ma arvan, tuhandeid tööintervjuusid. No just selles positsioonis, et minuga tullakse rääkima ja mina olen nagu olnud see inimene, kes siis noh, mingil määral aitab, noh, võtab organisatsiooni inimesi. Aga minu kõige suurem selline noh, nagu popa oli siis, kui ma pidin ise minema intervjuule ja ma olin totaalselt lukus. Nii et ma mäletan, et see võib olla väga, väga huvitavad situatsioone, võib sulle elu nagu tuua, et ise oled teinud 1000 tööintervjuud, juhtinud neid ja kui sa ise lähed intervjuule, siis sa lihtsalt põrud. Ja pärast seda põrumist ma siis olen teadlikult ennast ka nagu esinemist jälle nagu taastanud, nii et seda selliseid asju võib juhtuda mitte ainult 9. klassis, vaid võib juhtuda ka 40-aastaselt, 45-aastaselt, nii et elu annab meile kogu aeg selliseid huvitavaid variante ja huvitavaid võimalusi, nii et üks asi, mida ma õppisin, olen ka õppinud, on see, et järgmine päev on alati parem. Et isegi siis, kui sul on väga halb päev, siis ei saa olla mitte midagi nii, et järgmine päev oleks nagu, noh,
nagu sama halb, et tavaliselt on järgmine päev nagu parem, et see on kuidagi mind nagu aidanud nagu edasi minna. Aga nüüd, kui minna nagu tööle, eks ju, et no neid portaal on erinevad, kust otsida seda tööd on ju, aga kust siis 15-16 aastane võiks alustada, näiteks, et ma ei tea, tuleb kooli vahaaeg, tahaks minna tööle. Mm-hmm. No kas või nädalaks ajaks, aga kus siis võiks alustada? Mm-hmm. Ja osades portaalides on ju täitsa noortele eraldi nagu sellised töörubriigid, et või tööpakkumiste rubriigid, et tuleb neid rubriike vaadata. Aga kindlasti tasub ära kasutada oma vanemate tutvusi ja oma vanemate võimalusi, et tegelikult ikkagi on tööandjaid veel, kes ei julge võib-olla võtta noori või siis nad ei arvavad, et see on nagu võib-olla keeruline tööseadusandluse poole pealt. Samas, ma tõepoolest soovitan hästi palju sellist võrgustiku poolt, aga on ka tegelikult mitmeid selliseid konkursse, kus tööandjad osalevad, et on unistuste tööandjad, on peresõbralikud tööandjad, et tasub neid tööandjaid vaadata, et nendel on kuidagi võib-olla valmis olek rohkem võtta ka just selliseid, mitte eksperimente, aga ütleme, et nad on valmis nagu riskima ja toimetama ka noorte inimestega, et tasub kindlasti vaadata seda poolt ka. Mm-hmm. Et neid erinevaid portaale ja... Erinevaid portaale, erinevaid tõesti neid konkursse, näiteks mida see peresõbralik organisatsioonide nimekiri, et vaadata, et mis laadi tööd inimeste või mis laadi töö nagu meeldiks ja siis täitsa ise organisatsioonidega ühendust võtta, et see on tegelikult personalijuhtidele tegelikult meeldib, kui noor ise ühendust võtab ja ütleb, et ta tahaks tulla, et isegi siis, kui neil midagi pakkuda ei ole, võib see tulevikus ikkagi kasuks tulla. Mm-hmm. Ma küsin veel niipidi ka, et kui nüüd mõelda nagu hobi peale või enda huvi peale, et kas kuigi sa rääkisid, et võib-olla lähen sellisesse kohta tööle, et sa tead, see tee mulle nagu üldse ei meeldi. Aga või siis minna just nagu hobiga seotud tööle ja proovida nagu seda teha, et saab nagu kahte pidi on ju. Ja. No selle kohta on ju see väljend, et leia endale töö, mis on nagu hobi ja sa ei pea elus päevagi tööd tegema, eks, et sa saad oma hobiga tegeleda, et see tegelikult on ju väga selline hea variant, kuigi seal on üks oht, et hobist võib saada ka nii-öelda töö, mida võib-olla enam ei taheta mõne aja pärast nagu teha. Aga enam ei taheta teha, jah. Ja, aga siin, kui Ralf rääkis sellest, et CV-sse võib-olla ei ole nagu midagi panna või et mis sinna võiks panna, siis tegelikult tänapäevas, et CV ei peagi olema selline ka võib-olla klassikaline elulookirjeldus, et minu mõelest on nii äge vaadata, kui just noored teevad selliseid hoopis mängulisemaid CV-sid, panevad, ma ei tea, mõnes video, ma ei tea, Animoto kanalis mingisuguse väikese klippi endast või teeb sõnumitega selle või siis teeb PowerPointis väikese sellise presentatsiooni ja isegi siis, kui tal ei ole reaalset töökoge, võib-olla, mida esile tuua, siis tegelikult just see, kuidas ta on seda nagu ise loonud selle, siis see on tegelikult juba ise enesest väärtus. Ta näitab, et tal on oskused teha midagi hoopis teistmoodi, nii et tasub nagu mõelda natuke kastist välja. Ma arvan, et teil seda kastist välja mõtlemise oskust kindlasti on. Mul on hea meel, Kristel, et sa tõid oskused mängu, sest et järgmine küsimus ongi, mis ma tahan küsida, et oskuste kohta. Et mis oskused nagu sul on või kuidas neid oskuseid siis nagu presenteerida, et üks oskus tuli juba siin see ka välja, et kui sa teedki teistsugused CV, et sa näitad, et sul on mingid programmide kasutamise oskus on ju või kuidas sa selle oled kujundanud, et mis oskused sina veel paneksid näiteks mõeldes selle peale, et
kui sa oled nagu erinevates töökohtades töötanud või personalijuhina või ka ettevõtjana, et no, mingi 3-4 tükki. Et mida... mis noorel oleks oluline? Jaa, või... mis noorele oleks nagu oluline näiteks? Mitte palju, 3-4 tükki? Jaa, no üks on kindlasti, mida ma olen mitu korda öelnud, on see distsipliin, et see on nagu oluline, et teised inimesed arvestavad sinuga, et see on hästi oluline. Ja selline nagu proaktiivsus või ettevõtlikkus, et see on jällegi asi, mis tööandjaid hästi imponeerib, et sa ise kirjutad, sa ise helistad, sa tuled kohale, noh, nagu täna teie tuled siia kohale, et on just, et sa võtad nagu midagi ette ja teed nagu ära, et ei jää koju diivani peale lihtsalt vedelema. Ja muidugi, noh, mis ma omalaste puhul olen öelnud, on tegelikult selline lai silmaring ka ja noh, see tuleb minu mõelest väga paljuski ikkagi sellest, mida vaadatakse, mida loetakse, nii et ma tean, et noortele väga raamatute lugemine ei meeldi, aga see aitab kaasa silmaringile ja see aitab kaasa ka meie kirjaoskusele, et see on nagu ülioluline tegelikult. Ma kuulen siin sellist ühte oskus ka, et mis meie oskauuringud räägivad, et tervikpildi nägemise oskused. Ja. Et sa oskad nagu näha. Ja aitäh, Kristel. Margo, mis oskused sina tooksid välja oma CV peale või et mis on nagu olulised või et mis võiks olla? No, ma ei lõhtul mõtlesin natuke selle peale ka ja mina olen hästi palju eluks väelik oskusi saanud läbi ettevõtluse, et kui ma astusin öelda ellu, siis ma avastasin enda jaoks ka ettevõtluse ja ka koolipõlves ma tegelesin, olin selline väga ettevõtluskeeniga ja siis kõik alates koostööoskus, suhtlemisoskus, meeskonnateoskus, müük, turundus, kõik see, mis mul on ka täna oma igapäeva töös vaja, need oskused, et tihti pooled tööandjad oma töökuulutuses kirjutavad, et me hoidsime hea suhtlemisoskusega inimesi, mis tähendab, et sul ka teiste ees rääkida, sa saad hakkama endast erinevate inimestega rääkimisega, teise kultuuritaustaga inimestega, et kõik see on see, mis läbi sellise aktiivse tegevuse saab. Mul lihtsalt ka meinus eile õhtul, et 4 aastat tagasi meil oli üks suur töökarjääri meestöötukassas ja üks ühe populaarse kooli õpilane, kes veel lõpetas selle kooli gümnaasiumi osa ära, kes meil esinemas ja siis ta ütles, et kõik see, mis ma täna eluks vajan, need oskused, teadmised, väärtused, hoiakud, sain ma tänu selle, et ma tegin õpilasfirmat gümnaasiumis. Ja kui ma käin koolis noortees, ma ütlen ka, et parim, mis sinuga saab juhtuda põhikoolis, tehke minifirma, gümnaasiumis päris õpilasfirma, et sealt sa saad kõiki neid 8 eluks vajaliku võtmepädevust, mis aitab sul elus paremini hakkama saada. Et kes täna karjäärikeskuses on, seal seina peal on üks pilt, mis need 8 võtmepädevust on ja kes tahab siis googeldab, vaata, mis on 8 võtmepädevust, mis aitavad sul elus paremini hakkama saada ja läbi sellise ettevõtlus olen mina neid kõiki saanud. Ja see on see, mis aitab mind täna edasi. Kas ma võin korra veel täiendada, et mina veel nagu natuke laiendaks seda, et alati seda ettevõtlikkus ja ettevõtlus või ettevõtja ei peagi olema nagu võrdusmärgiga, et see, kui sa oled nagu ettevõtlik, siis see ei tähenda, et sinust peab ilmtingimata ettevõtja saama, vaid see, et sa oled nagu selline toimekas, et ettevõtlikud saavad ka igas organisatsioonis nagu paremini nagu hakkama, et see ettevõtlikkus ja ettevõtja ei pea olema alati nagu võrdusmärgiga. Et selles suhtes siin ongi nagu, mul on väga hea meel, et ma vaatan publikule otse ja ütlen, et nad on kõik, te olete kõik juba ette võtnud, te olete kodust välja tulnud ja siia kohale saabunud. Et te kõik olete ette võtlikud. Et võtsite ette ja tulite siia, on ju. Et see on nagu väga, väga äge. Aitäh, Kristel. Rail, et kui sina nüüd paneksid oskused CV peal, et mis sa, mis... No sportlasena ma arvan, oleks kohe 2 kindlat asja on, üks on disipliin, et inimene tööandja saab sinu peale loota, et sa oled kohal õige kell, õiges kohas, sa teed oma asja ära ja töökus absoluutselt, et või siis nii-öelda ettevõtmine, et ma tulen ja ma teen, et ma ei tule sinna tööle lihtsalt tiksun nii-öelda, ma teen ikkagi midagi kasulikku, võtan asja ette, ma tooks neid nagu 2 asja välja. Ma kindlasti, kuuldes siin, ma kindlasti paneksin sinna ka, et järjepidev. Absoluutselt. Sest nagu... Disipliin peab olema järjepidev. Joo, et disipliin ja järjepidevus, eks ju, et see on ka ju väga oluline, on ju. Just, no asjad ei juhtu üle siin elus, nii et peab järjepidevalt oma asja tegema ja kindlasti, kui te proovite nüüd, siin ma arvan, täna tuleb palju juttu, et mine proovi seda, tee seda,
et ära siis hakka kohe iga asja tagant ühest toast teisega jooksma, et natuke keskenduga sellele asjale, mõtle, kas ikka sobib sulle, et sa ei saa seda kohe teada, kas see sulle sobib. Et jah, järjepidevus. Jaa, et see on aga oluline. Just, aitäh. Kätlin. No mina olen eelpool kõnelejatega väga-väga nõus. Lisaksin ainult ühe oskuse veel juurde on lahenduskesksus. Ehk minul on elus tulnud absoluutselt igas erinevas töökohas ette just seda, et sul on probleem ja sa pead leidma lahendusi. Ja elu on õpetanud seda, et kõik asjad on väljamõeldavad. Kui sul on need erinevad oskused olemas, mis siin eelpool on mainitud, aga just see lahenduskesksus, et kui sul tekib takistus või väljakutse probleem, siis ei ole seda, et sellest nüüd üle ei saa, alati saab ja alati on rohkem kui üks lahendus. Jaa, aitäh, et sa selle just sisse tõid selle lahenduskesksuse ja probleemi nägemise oskus. Ja ma arvan, et olete kõik minuga nõus, et ka abiküsimise oskus on ju. Et kui on miski kitsas koht, et sa ei jää sellega üksi, vaid et sa julged ka abi küsida, et sellele probleemile saab lahenduse, et see lahenduskeskus, et see ei pruugi ju nii, et ma üksi pean selle välja mõtlema. Absoluutselt ja mina olengi nagu seda meelt ka, et ei ole olemas nagu rumalaid küsimusi, on rumalad vastused. Need tegelikult, kui küsija midagi küsib, siis vastutus ei ole ju küsijal, vastutus on vastajal. Et rumalaid küsimusi vähem minu jaoks ei ole olemas. Aitäh. Ja ma tegelikult võtaksin nüüd kokku meie paneeli ja küsiks hoopis sellise lõpetuseks küsimuse. Ja nüüd, kui te mõtlete ennast jälle 9. klassi ja kui te nüüd saaksite midagi teistmoodi teha või teistmoodi teha, et mida te siis teeksite ja teine asi veel, et mida te ise soovitaksite nüüd praegu just sellele 9. klassi õpilasele ise endale praegu? Ma võin olnudada mulle. Mul oli kohe mõte, et mina mäletan seda, et kui ma läksin ülikooli, siis ma sain alles tunda, et vau, õppimine on nii äge. Ma ei tea, mul varem nagu seda ei olnud, aga siis võib-olla praegu on kindlasti õppekavad ka muutunud ja seal võib olla nagu teistmoodi asju ka, aga ma mäletan seda, et ma kuidagi hakkasin alles pärast seda läks see maailm nagu veel huvitavamaks või veel nagu ägedamaks, sain nagu nii palju asju teada, mida võib-olla koolis ei teadnud, et võib-olla lihtsalt lugeda rohkem, võib-olla vaadata rohkem asju, mida võib-olla ka koolis ei õpetata, et see aitab seda maailma pilti kuidagi huvitavamaks teha. Et see võib-olla on selline, mida mina oleks teinud, et nüüd ajad olid teised, aga see kuidagi oleks nagu tore and, et oleks saanud võib-olla huvitavamalt mulle elada. Et huvitavalt elada, et mitte ainult nagu kogu aeg õppida ja töö. Just, et just oma elu nagu rikastada. Just, jah. Aitäh, Kristel. Kes järgmisena nüüd tahtis? Kellegi Ralfil või Argo? Jah, ma teen korraks mõtlema, aga ma arvan, et enda, vist olen kõige lähemal siin 9. klassil olnud, et tagasi vaadates ma ei kahetse küll midagi, mida ma tegin, aga alati nüüd tunnike varem magama korralikult toituda natuke rohkem liikuda. No see on nüüd pisi asjad, aga ma arvan, mida ma tänapäeva noortel kõige rohkem tähelepanen ongi see, et ma treenin ka 15-16 aastat, et nad ütlevad, et ma lähen kell 11 voodisse, nii ja tubi, aga nüüd reaalselt, mis kell sa magameid, aga kell 1, sest siis ma scrollisin ja scrollisin ja scrollisin. Ja siis kõikide teist elud on nii ilusad ja ma teen midagi valesti, aga tegelikult ei ole nii üldse. See, mis sa scrollidki seal, see ongi ilus, aga tegelikult see ei ole reaalsus seal üldse. Nii et ma pigem ütlen, et vahepeal pange see telefon käest ära ja keskenduge millegi, mis teile meeldib või siis lihtsalt magage. Aitäh selle soovituse eest. Tõesti, et isegi uuringud ütlevad, et kui sa oled maganud 8 tundi näiteks, et siis järgmisel päeval jäävad asjad poole paremini meelde. Absoluutselt. Ja palju lihtsam nagu tunnis olla. Ja ei peagi võib-olla kodus õppima, sest juba tunnis jäävad asjad meelde, sest sa oled maganud. Ja aitäh selle eest. Ja aitäh. Nii, kumb? Kätlin, Argo, kumb tahab nüüd? Kätlin. Mina ütleks küll, et minul oli nii äge lapsepõlv, et mina ei teeks mitte midagi teistmoodi. Kui siis ainult see, et mõelda veel suuremalt ja mõelda veel julgemalt. Sest mina olin hästi palju selles mõtteviisis pikalt kinni, et väike maa tüdruk, mis minul ka, et
võimalusi vähem ja no ma ei peagi nii suuri asju tegema, aga tegelikult maailm on kõigile ühtemoodi lahti. Ja et ükskõik, kus sa oled, et kõigil on nagu ühesugused võimalused nagu minna ja proovida ja elada ja katsetada. Et, ja, aitäh. Tasub ainult ise vastutus võtta. Mm-hmm. Ja, et nagu sinu kätes on see. Ja, sinu elu ongi sinu kätes, absoluutselt. Ja, aitäh. Argo. Mina julgustan täna kõiki noori, aga ise ennast oleks julgustanud, et uurima rohkem võimalusi, mis võimalusi on nii pärast põhikooli, pärast gümnaasium, mida kõike teha saab. Et täna meil on 12 võimalust, mis saab teha pärast põhikooli ja tihti koolis räägitakse kahest võimalusest, kutsekoolist või gümnaasiumist siin Eestis, et need võimalusi on rohkem, et ma oleks tahtnud rohkem teada, mis võimalusi mul on, mida ma kõike saaksin teha ja siis selle vahelt valida. Et täna siin on räägitud vaheaasta võimalusest ja veel igasugust mul põnevatest asjadest, et siis mul ei olnud sellel ajal kedagi, kes mulle oleks öelnud, et mis kõik teha veel saaks ja võiks, aga täna ma jah uuriks rohkem need võimalusi ja soovitan kõigile, et see... Et selleks, et teha otsust, head otsust, ma peaks teadma kõik, mille vahel siis valida on. Mm-hmm. Aga kui tihti öeldakse, üks-kaks valikut on ja MIS ütleb kodus, et üks ainus valik on gümnaasium, et siis on hea natukene laiemalt vaadata. Jaa, aitäh. Ma saime nagu, ma ei tea, mina sain küll päris ägedaid vastu, kuidas teil on, saite mingid mõtteid? Jaa, näitate pöidud püsti. Suur aitäh, aitäh. Et ma teeks kohe aplausi kohe. Jaa, aitäh, et tõesti neid mõtteid ja lukus oli nii tore kuulata ja ma loodan, et kõik saitsid enda jaoks midagi. Aga on saalis küsimusi ka. Jaa, väga tore! Või, kolm küsimust, vähemalt näen mina praegu. Nii. Seki rohkem. Neli. Oi, tuleb juurde. Kuus rekord. Siin küsimus. Kas teil on... Okei. Okay. Kas teil on soovitse, kuidas jõuda välismaale ente vabatahtlikuna või organisatsiooni osana? Kas see on küsimus äkki Argole? Kuidas? Kõige parem võimalus täna on minna kodulehele europanoored.eu, saada 18 aastast vanaks, vähemalt, noh, ideaalist võiks kooli ära lõpetada, ja leida sealt Euroopa solidaarsuskorpus. Ja kuna mina olen 20 aastat töötanud selles organisatsioonis, kes saadab noori välismaale ja ma olen näinud, milline muutus tema sees toimub, kui ta läheb ja siis kui ta tuleb, et see on see, mis saab parim olla, mis saab juhtuda pärast gümnaasiumi lõppu. Et see on minu enda soovitus. Ja mul on ka üks tegelikult soovitus, et vaba selline seiklejate vennaskond, et kui sa oled 16, et saab ka grupiga minna noorte vahetusse, et võib nagu googeldada ja otsida, et täitsa... et noorte vahetusend on ka 16-aastastele ka täitsa olemas. Ja minul on ka sulle kohe soovitus noorte ühing Eesti 4H. Selles suhtes, et meil on erinevad programmid, meil on väga tihedad rahvusvahelised suhted ja saab juba ka 12 pluss alates välismaale koos juhendajatega kogemusi otsima minna. Nii et... Ma lisan ka siis kiiresti kohe, et paljud minu sõbrad on käinud välismaal Ameerikas eriti ja ma arvan, et olete ka kuulnud sellest nende raamatute müümine. See on nagu väga mugavastoonist välja tulek, lähed kellegi teise ukse taha ja üritad tal raamatut müüa, siis see on nagu tõsine proovile panek. Et seda, kus täpsemalt seda uurida, seda ma peaks täpsustama, aga raamatute müümine Ameerikas South on ka. South Western on vist selle nimi, jah, et seda siis tasub googeldada. Saaks kõik need lingid või... nimetsed uuesti üle lugeda, need ei jäänud mul väga meelda. Äkki paneme sinna chatti, ma panen üles, kui... Jaa, et me saame seda kindlasti Tallinna Karjäärikeskuse Facebooki lähel kajastada. Mm-hmm. Aitäh teile! Jaa. Millistest täpsetest portaalidest on nagu võimalik 16-aastastel leida tööd? CV-keskus on kindlasti cv-keskus.ee ja seal peaks olema kohe rubriik kas alajaalistele või töö 15-16 ja vanusele. Tasub vaadata ka cv.ee, et tööandjad tavaliselt märgivad sinna ära, kui on valmis siis noori tööle võtma. Mm-hmm. Ma lisan ka juurde, et Facebookis on selline grupp nagu töökas noor. Et sinna ka on see töötukassa halduses ja sinna ka siis jagatakse päris palju pakkumisi.
Mul on küsimus selle nii-öelda paneeli alguse kohta, et küsimus on selline, mis asi on spin-programm? Te mainisite seda. Jaa, väga hea, Kätlin. Jaa, spin-programm on programm, mis on mõeldud noortele, kes väga kas ei ole nagu huvitegevuses väga aktiivsed. Ja seal on oma vahel ühendatud kaks väga suurt valdkonda, milleks on jalgpall. Ehk jalgpall kui meetod noorte võimestamiseks ja teine on noorsutöö. Ehk minu roll tegelikult on läbi jalgpalli õpetada noortele suhtlemisoskust, meeskonnateoskust, emotsioonidega toimetulekut, positiivset minapilti, et hästi palju erinevaid teemavalkondi ja seda kõike saab teha läbi jalgpalli. Ja ei pea olema profi jalgpall? Ei pea olema profi jalgpall. Ka minul on väga palju veel arenguvõimalusi jalgpallist näiteks palli vastuvõtmisega, mida poisid mulle pidevalt välja toovad. Et see tagasisidestamine samamoodi, et me tegelikult oleme selles programmis võrdsed ja kasvame koos. Ma tahaksin küsida selle vabatahtliku töökohta, et kas see tuleb koolide vestlustel kasuks, kui ma olen käinud vabatahtlikuna kusagil? Ma julgen väita, et tuleb. Nii nagu ütles Omniva juhti iljuti Äripäeva raadios, et otsime ka tööle inimesi, kellel on süda õige koha peal, kes teevad häid asju, aitavad maailma paremaks muuta ja kui ka koolivestlusel ei küsita su käes seda, et kas sa oled teinud vabatahtliku tööd, siis vahel ikka lõppu küsitakse, et kas sa tahad midagi oma poolt lisada, mis me võib-olla küsimata jätsime või mis on oluline, et siis valmista see lause ette, et ma olen käinud Mustamäe kasside varjupaigas kassikäpa hoidjana juba 3 nädalat koguma perega ja väiksema aega ja me aitame loomadel kodusid leida, teeme pilte, paneme sotsiaalmeediasse üles, aitame hästi palju kaasa loomade heaolule, et see on see, mis minu jaoks on elus hästi tähtis, et need väärtused ja hoiakud oleksid siin elus paigas, et siis ma ei tea ühtegi gümnaasiumi juhti, kes ei sulaks ja jütleks, et loomulikult sa oled just meile oodatud. Okei, aga suured tänud meie siis vestlusringis osalejatele.